Ye-official opening. Masithabatheni laa mbongo we-18 xa sizawuya emadolweni, simmeme uThixo, simmemele nakuleni inkonzo, kuba akho nto sinawuyenza thina umoya wakho ingcwele ungekho phakathi kwethu. Thixo, ulilanga lethu, uyakhanya phezu kwethu. Umphefumlo ungabona apho uhambela khona. Thixo, ulikhakha lethu, asoyiki iintshaba zethu, zonke ziyasongwa nguwe, soza ngokonwaba kuwe. Usiphatha ngobubele, usinika ubungcwele, wopha abakukhonzayo okuthamsanqelekayo. Ezawuthi sivumela vesi yesine neyokugqibela, ezothi yona xa itshona, uncede brother Tonyela, ubethe itelegram, ubethele uThixo, umxelele uThixo nangalona umzuzu siselapha. Ithamsanqa elikhulu, ithamsanqa elezulu likho kothembayo kuwe, ngokuba ethandwa nguwe. Thixo, ulilanga lethu, uyakhanya, Sivaleni amehlo sithandazeni. Egameni loYise, egameni loNyana, nasegameni loMoya oyiNgcwele. Ukwingcwele yeengcwele nanamhlanje, Thixo. Xa njoku phakathi kwezo ngcwele utarhuzisela thina. Sondela kuwe, Nkosi, ngalo mzuzu sizokuvuma sisitsho nakuwe nanamhlanje sisithi siyakudumisa, Thixo, futhi siyakuvuma into yokuba unguThixo. Akukho nto sinoyenza singakhange siqale kuwo. Yiyo loo nto xa simane uqala izinto sisiwe ezinyaweni zakho. Apha, Nkosi, kuthiwa mna mandithandazele abantwana bakho. Ndiyakucela ke, Thixo, njengayizolo kuthi ukuthetha kwam apha ze zingenzeki izinto, kodwa ndithi fihla ubuso bakho ezonweni zam, ngoba wena uyandazi, wazi nenani leenwele zam. Uthandazwa nguMo, kodwa ngeli xesha, Nkosi, ngeli xesha, Thixo, susa amehlo akho esonweni sam. Sizawungena kwi-official opening. Sicela amandla akho, Thixo, apha phakathi kwethu. Masibuve ubukho bakho, ze zithi zonke izinto ezenziwayo apha zenziwe egameni lakho, ngoba sizibiza ngokuba singabantwana bakho. Uve, Nkosi, nalo mthandazo ngeli xesha, Nkosi. Umntanakho umile phezu kwentaba, Nkosi, uzumnika amandla, Nkosi. Uthe kugqibeni ukumnika amandla, usinika umonde wokumamela, sive yonke into ayithethayo, ngoba kuzabe kungathethi yena, kuthetha wena kuthi, Nkosi. Yiyo le nto, Nkosi, sicengana nawe sisithi yiba phakathi kwethu, ungene encakamini yelwimi lakhe, Nkosi, ze zithi into azithethayo zifike zihlala apha kuthi. Yenza kaloku, Nkosi, njengokunqwena nokuthembisa kwakho, ngoYesu Kristu iNkosi yethu, amen. Wethu osezulwini.